NITIN ISUA NEN Ngaihhlut zong te chibai vek ule tukina kan ngaihhlak tur chu Ngaihhlut ber tur Pathian thu ti anidon ani thufing te bungthum chang khatle chang hnia chuan ka fapa ka zir tirna te theihil su la ka thupek te vong tlatang che ti chuan rei tak idamanga I muingil zel bokang alauti a tunlaya thiamna te asang to in shisel na po kan ngai poimo to ema chalai te po ol mai ai chuan jima te kalin shisel nan thi in ritte an choya e tur po kan chak zong e ringot to lavin mithiam ten hei hi acha anti ange e kan tumtlat to chinani damreile shisel du chuan kan taksa kan uluk hi thil trul tak ani a mithiam ten an soi ang ti nge hi thil ti mak mo ani nima sela mithiam ten an soi kan oya kan rin ang tho hian engkim siam tu in kan shisel na tur asoi te kan damrei na tur asoi te hi kan ring ve donem le tui kan ti mia lo damdoi te po kan ta na cha ti kan sha ta wangin tui ti lo chungin NITIN e na chang kan sha a hetiang chia hian kan dam na Pathian thu hi NITIN e na chang kan sheve emle Pathian thu hi taksa dam na chau ni lo ril rule tharau dam na tak min pe thei tu ani si a Exodus bungsom ni chang som pani inule ipa choi moiro ti chuan lalpa I Pathian in ram apeka che hian idam reidon nia he Bible chang in dam reidan thuruk min shil nule pa choi moi te hi doctor in dam doi min choa e nge kan tum ang hian kan ngai poimo ve emle achang hi chuan engkim ti thei tu Pathian in min shil ai hian mithiam te min shil zok hi kan ngai poimo zokem o ka ti chin mithiam te soi ngai poimo lo tur ti na ani lawa nima sela ngai poimo zok tur hi chu a om chiang ani chuwang chuan ke ni ring tu te chuan Pathian in a soi zok hi a tha zoka arin tlak zok ani ti kan shiat reng a tul thin Pathian thu hi kan Ngaihhlut thar awan poimo tak em korin thon hi bunga chang saria chuan mutheya kal lavin rin na in kakal zok si a atiang hian kan mu thei ringot ring lavin Pathian thu in asoi hi kan mu lena kan ngai poimo zok angai fo chin chutianga Pathian thu zok da liana Ngaihhlut tu te nuna chuan Pathian ro puizia hi alang lo thei lo chin ani lalpan mai som chero se amen